kwenzeka ntoni kwindawo ngolo suku? Mizuzu mphulaphule wevukana FM siyenze 18 minutes kubethe phakhe insimbi ka-8 o'clock sekwezenzekayo kwisithili sikachunyani yosuku lanamhlanje sokumasipala ke vuyisile mini local municipality kwidolophu yasetsomo sijoyinwa ke nguye ke umr Simamkele Qwele suka phakhe kwitsomo stakeholders forum namhlanje sijonga ke ngakumbi ke uhambo abanalo nalapho ke bandwendwela ke ixhekwazana elineminyaka 107 ngenjongo ke zokucelebrate kodwa ke nokulinikeza nje ke bethunani ikhaya elifudumeleyo. Sava banzi ke ingaba ke inkcukacha zithini. Mr Qwele tata masikunike elixesha uzibulisele komphulaphula weVukana FM ngolusuku lanamhlanje sikwamkele inkqubeni. Mamshizi ndiyavakala. Vakala kakuhle tata. Ento zasekuseni ziyasibetha man kodwa ke sawucenga wethu. Mandibulise okokuqala ndibulise kuwe. Ndibulise ke nakubaphulaphuli be-VCR FM, ndibulise nakumalume, intsha le kamalume. Yabo khona omalume noDaves no. Kodwa ke sibulisile ke nakumalume. Akho nto ingako mamtshizi, sewundazisile uba ndingubani ndisuka phi. Kunqabelana nje mhlawumbe ke nditsho into ethi kuxakekekile kubhizi into zininzi i-responsibility zininzi zandile ebantwini kodwa ke ayithethi ukubana izinto zokuhlala asisixabisanga ingakumbi siyi-forum. Just to pass by mamtshizi, you'll recall that besikhe sanazo iimatch ezininzi apha eTsomo ezinokwenza ne-GBV. I was informed yesterday by ifemeli yomnye umntwana okwakuthiwa ngumpunzi aqhiwe wasweleka ke samatsha ke sathini of which ugwetyiwe ke umfana owenze loo nto. So it's new to our ears the forum. So we're saying after sive ezo ndaba that iyaqala ukwenzeka into yokubana sive isigwebo se-25 years and above apha eTsomo. So ithetha ukuthi ke xa iforum ithe gqolo ukulwela abantu ayithi loo nto sikhetha abathile kodwa uzibe siyazi nokubana sijongoza ntoni sijonge ntoni na. So it's a victory to people of Tsomo and surroundings. Also sijonge nale case yemayina isaqhuba kakuhle nayo siyayilandelela. Ithetha ukuthi mamtshizi njengoba sayo kule nyanga yomama apha kokas siforum thina sisathe gqolo ukulwela ingakumbi abantu besifazana. So sim-applies ke nakumakhulu. Umakhulu mamtshizi yintombi endala. I think it will be turning 108 years at around November. So nathi ke as the forum we have said no man, siyava, many stakeholders are coming along to check inhlala kahle kamakhulu. Nathi ke sathi ke siyi-forum we cannot pass eso stage. We just want to go and visit and see into yokubana what is it as the forum mhlawumbi singakhe nathi sisiyenze for umakhulu, because we have got a belief yokubana umntu angaphila iminyaka 107 years ithetha ukuthi loo nto uThixo umbabalile. So okwethu ke thina abantu basakhulayo batsha ingahle noko senze into esicinga uba ingakhe umakhulu naye emnqubise. Very well ke we are close with the family, more especially myself. I'm in touch with the family. Kangiba ngabo futhi who have even said that no man khawukuvele nawe Qwele leading your delegation so that uzawuva izinto that umakhulu is looking forward to. So we are happy Tina to have umakhulu omdala kangaka to our ears again apha eVuyisile mini. We have never heard of such umama omdala to that age. So yenye yezinto endicinga uba sawuthi gqolo ke usebenzisana norhulumente, usebenzisana nabantu who are keen that can help, because including iVukani community radio lena we are calling upon to say that kule jini kamakhulu, as we are saying that ibirthday won't be now, it's around November kodwa sirhalela noko November abethe kukho into esicinga uba mhlawumbi isemgangathweni engakhe incumise umakhulu wethu, because we're just saying umakhulu wethu osimthandayo. So it's just around those lines wena mamtshizi into enokwenza ke nevisit forum. Also just wanted to show our face to people that who are still around,
we're still here, we're still fighting for development. If you can go even at some Mchizi kuya kumutuli kuya le nale, so developments is the answer. So as a forum, we're happy about that. We just wanted to also pass on that one. Nkosi kakhulu Mr Qwele mphulaphula weVukana FM. Wena ke usandula ke ujija eloqhosha usibamba ke sincokola naye ke uMr Simamkele kaQwele kumizuzu 8:13 kubethe phake ngakumbi ke insimbi ka8 o'clock. Sisijonga ke nemisebenzi eyenziwa iTsomo Stakeholders Forum. Indeed lide elixesha wena Mr Qwele kodwa kumnandi man ukumane sinibona nise busy nincedisana ke noluntu. Ndifuna ukujonga ke I understand into yokuba sikwi build up towards uNovember ukuzama ukuncedisana ke nalenkondekazi. Mhlawumbe sijonge kwintoni Mr Qwele nakumphulaphula omameleyo singangenelela kanjani mhlawumbe kweliphulo kanye kule campaign. You know, Mamshiz, we are just afraid to say now this is what we are looking forward to do. Kodwa what we can simply say is that at least xa usithi wenzela umama omdala kangaka into noko ingase into enesidima ingakumbi. So we don't want to say here singekahlangani nabo in person to say kubo sicinga ukwenza le. Henceforth sithi kuwe we can assure you into yokubana asifuna usagrosare. That is something that is well known, that when abantu bevisit abasayigrosare, at least for instance, we having some various stakeholders that have just committed to form part to any project that we will be embarking on. For instance, there is a JDC ministry that is in Mzomhle apha eTsomo, khokhelwa ngumama uTsotsi. Nayo it has also pledged that any project that will be going ahead to this build up, they want to form part of it. There are some key business individuals who have already coming along to say that any project that you will be building up okanye doing for umakhulu, we will be putting our hands to. So hence we are saying now today, the least we can say to you Ivukani, ingase nani ningakhe adopt the project, because we know you are for community. So to say that whenever we come back from umama mhlawumbe nawo shinobana nivumelene ubana nizamthini, andifuni ke ngoku uyithetha emoyeni ithi siyofika apha besithi hey ndizawuthengelwa ikomo apha ngabantwana bam. So ndizama ukuthi ke forum we are here now to say we just appealing to any individual. We know Ivukani, it's well known. Nalapha ukhona mhlawumbe umSamaria that is listening to say that kanti kukho umakhulu on 107 years who will be turning 108 years. Also, we just want to say kulo mntu makaphose esivivaneni. Sikhona sona isivivane esicinga uba umuntu angaphosa kuso to any project. Zininzi ke i-project umuntu anotsho ngazo nobana angancedisa ngantoni. I mean, it will be also be very good if singesibone mhlawumbi umakhulu eshawarisha. Uyazibona into enjalo kuthiwa umakhulu akasahlambeli ikomini, uyashawarisha ngoku. I mean zonke ezazinto zizimnandi. So sithetha project ezikumila kunjalo, not just any project, but ke we also going to work closely with urhulumente, because we believe nobana abantu abadala ngabantu urhulumente that should be taken care of ngandlela zonke beyond i-social grant and welfare. So nalena into sicinga uba sawuyithatha sise even kwi-office ka-mayor, office your premier, whomever that could help in this project, because we want to celebrate umakhulu, because banqabile nyani Mamshiza abantu that bade bafike kwiminyaka emingaka to our lifetime. For instance, I was asking ubrother wakhe Solomon unyana wakhe nokubana utya ntoni, because we want to know ubana zintoni ezityiwa ngumntu to that age, and I was told that utya nje ukutya okunormal, akazifuni ezinto ezimfana no-Weet-Bix nonto senjengoba ungumuntu odla isidudu ophungayo. Senjengoba uyabona ubana will learn more to her into yokubana zintoni makhulu izinto ozithandayo, more especially ngoyisizini yemiqa uyaphekelwa and uyayitya. Into ithetha ukuthi ngoku
kuzawuba mandi kuthi, kuzawuba mandi nabantu. We're also calling upon abantu to visit also usemzomhlo makhulu. Abantu, they must go and wave and see into yokubana nabo what is it that they can put, because it's not a project of individuals, it's a collective project. That's why we're coming here to meet here to say that there is this individual that everybody could go and pour hands. We don't want to say abantu they must go and display interest as beyond ukuncedisa umakhulu, because ours just to say that umakhulu khona nabe bengamazi abantu, there is umakhulu umdala osicima mhlawumbi udinga okanye naye uyarhalela ukonwatyiswa lilizwe, because ayingomakhulu wala family, ngumakhulu welizwe xa esereacha that level. Mtshisi. Right, Nkosi kakhulu Mr. Qwele, masibulele tata ngexesha othe wabe ke uSiphaloni enkqubeni. Ngethemba lokuba xa nizawube ninyathela kule nkondekazi na usibuyela nathi ne-blessings. Nawuthi ke xa sithe sabe ke sifumana ithuba ke sisisikhulula iVukani Community Radio siyayokunyathela. Kodwa ke before siyivale, mhlawumbi ke nje kumntu othi ndiyafuna uphosa esivivaneni njengoko utshilo wathi sikhona isivivana sona nento esisebenza phezu kwayo. Sisenza njani, sinifumana phi nitsomo stakeholders fora? I think, Mom, it's safe to share my contact details also ke angaqhagamishelana nawe umntu directly, because we are talking each and every time. My contact details, inumber zam ke ngu 060, sorry, it's 062 862 2770. I think yileyo inamba enifumaneka kuyo, okanye mhlawumbi umuntu angandi-inboxa napha kuFacebook kuQwele Simamkele, just dot your inbox and then we will respond to, okanye ke contact which is yourself okanye anyone eVukani, because siyasebenzisana closely thina. Nkosi kakhulu Mr. Qwele tata, masibulela ngexesha othe wabeke uSiphalona enkqubeni. Nkosi kakhulu kwaye ke all the best ke na kwiphulo enikulo ukuncedisana ke nale nkondekazi. Siyabulela kakhulu ngomsebenzi omhle eniwenzayo nitsomo stakeholders fora. Thank you so much, Mshis. Thank you so much. Right, ke mphulaphula weVukani FM kwimizuzu masiyenza 6 minutes kubethe phakhe insimbi ka 8 o'clock. Mphulaphula weVukani FM siyaphinga ukusiya phakhe kwi-sport update.